I be your Lion King. Na the chorus. One man video. Only he don make everybody say, "Come and feature in my video." Then say, "My brother, no, that na mutam for me." He said, "Don't worry, I can do it by myself." And okay, cut this video. That's what I do. You are my Lion Queen. And the guy dey chop bread for inside him. Oga Lion dey chop bread. Una send us tweet message, oh. And one lion wey don dey malnourished. Hey. You know, do you know how bad it is? That lion sef no go fit chop that guy. Na the embarrassment. And wetin dey annoy me pass be say, person na him shoot that video. Yes. Enter studio, go edit am. And the guy go pay. Hey. He collect the guy money. Fear of God no dey him mind. Come be like say him dey bleach join. Hey. He cover am. Anyway, now, I beg, if una know that guy, make una help us beg am. Send us tweet message at W Night Show. Samuel Etoku say, "Come o, that na real song, abi una tweak am?" Go YouTube, go see am. Say make that guy go barb him hair, make he go learn work. Anyway, we get guest for inside studio today. Him name na 16 Oniru. Abeg, join us as we welcome 16 Oniru. But wait, first of all, 16 Oniru, you dey sing? Na address. No, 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 no. Yeah, my brother, my brother, say you respect yourself, not sing. No, I for sing. If Lion King, if I Am Quality fit do Lion King, anybody, me and you sef. Anybody go fit sing, but I no dey even sing because even if I try sing for my wife, she dey always pat my shoulder, say, "My husband, please hum." Na so my voice go. Na so e bad reach. Just. So I no even fit near there. E get some wey be say the hum sef bad. I dey hum of things sometimes sef. I don plan say on judgment day, before they judge me, I will ask God why he no give me voice make I fit sing. I don plan am. Because he know. Maybe say if he give you voice, say this boy. No, I dey big this guy. This guy. If to say him sabi sing. Why person go get, see, number for him name? No be one number, two. Yeah. But wait, why your name be 16 Oniru? Na address? No, no be address o. Na very simple matter. Na people dey always think say the matter serious like that. Na very simple thing. See, is it people think say the matter serious? E no serious. For our house, we plenty. The children, we plenty. So na you be 16. So once you come, you take the next available number. Na so my popsi dey do am. Very sharp. We be like 3,060. So that kind name no dey for Yoruba heritage now. So na to just dey give. If you be twins, you go come be like house address 16A and 16B. Una be triplets up to C. Na so we dey do am. See as you talk am straight face. So you see say e simple. Like say na matter of fact. 16 Oniru. Na wetin, wait first. Wetin be your real name? Na my real name now. So you be number 16? Yes. Who be 15 and who be 17? Dem dey before me and dem dey after me. Who na boy, girl? Na how? Girl before me, boy after me. How many years? So the girl na 15. 15, number 15. The girl na 15 Oniru. Na so na. The boy na 17 Oniru. Na so. Una reach 3,000. And 60. 3,060. Oniru. Wait, wait. You dey related to Oba of Oniru? Na my papa na. Oba of Oniru na papa? No wonder. No, no tell anybody o, na between me and you o. Between me and you. No wonder. Before career go die o. No wonder. So una reach 3,000. We plenty o. You get money now, your papa na Oba of Oniru. How you know say I get money? Baba, you, Baba, leave that thing. See as you sit down, see as you be. If you wan ask people wey dey watch, say send us tweet message. Look this man, you think he's a struggling somebody or somebody wey don blow? This guy is strong o. I don't know why you even come this show sef. What is that? I don't even know why you come this show. Na him suppose dey do show for us. Na him suppose dey do show for us. Na him suppose dey interview us. Yes. Oba no be king now. Nothing. You come say, you know me, no. 3,060 and una never dey. If na you get 3,060 children, you know the kind pressure wey go dey on your head. No pressure, him dey capable. They give you, you get will. Hey, you get will now. They go give you house. But the man never die now. But that no mean say they no go give you. I sure say the house, house wey you live now, you dey pay rent. I dey pay rent o. Na lie. Who get the house where you live? Na my landlord. Who be your landlord? Wait, I no like. No. Oh, my sister. Oh. Na him be your landlord. No, you are sweeting me. Because my wife is Akwa Ibom. Na Akwa Ibom. Oh my God. It have stayed that I've heard this kind of thing. It's sweeting me. I say this man, I do all right. A man can never Akwa Ibom okay. This man, 16 Oniru, I do okay. Yes, so Akwa Ibom sef, I do okay. That's how they say it. So 16 Oniru, I do okay. So I think that, so it's all right. I don't know. But wait, this girl, Tools, na your sister, abi? Yeah, my stepsister. Hi, that girl get hips o. That girl get lasabi eredu. So na him say for him family, maybe him children go carry. You know say as Calabar bush. Oh my God. You just see that it's tools. Na your sister now. Na so dem take born her with that kind bum bum. With that kind gini? My brother, na bum bum tools. You never see tools bum bum. I never see o. Tools only. Jesus. Tools. I never see. She can move mountain with that bum. You know, say bum bum that move mountain. No, it's not her. It's the person that is going to his house when go be him missus. That's the. But na so dem take born her. No be so. Follow come. Na follow come. No be follow come o. No be follow come. You know say when we dey school, when we dey learn for biology, for genetics, you get wetin dem dey teach us say there are inheritable traits. Okay. There are acquired traits. Acquired, so, okay. Like say if your papa na boxer now, you no fit inherit am. That one you go, if you sef wan be boxer, you go, you acquire am. So na so e be. So which one? No, her own bum bum no be follow come. No, no be follow come. So where she get am? No. Acquired. Acquired. Maybe na Brazil she go get am o. Then why you talk Brazil? I don't know. No, I get my I don't know. Go get am for Brazil now. No be El Salvador. Now, may I ask you, 16 Oniro, why? No, but wetin be im real name? This is 16 Oniro. About the guy name. Be your real name? You know say you go soon open club, 16 Oniro. Beg you. Na true, if you open club, and e go sell o. If you just Which club you dey go? Ah, 16 Oniro. Hey, hey, 16. We hear say all the girls wey dey live for Oniro, all of them na. All of them na wetin? So all of them na Sanusi Fafunwa people. Oh, so you know Sanusi, you know SF. Say dem be student for Sanusi Fafunwa. Some of them dey do IT, some don serve finish. Some dey work night shift. Some dey work night shift. All the girls for Oniro. Because they say every girl wey dey live for Oniro, my brother, say dem be. Ah, nah, no, nah. Well, how many you know? I know my sisters. Then they do. Hey! How many? You say how many I know? Okay, no, but how many girls dey there? I don't know. I no dey live there, so I don't know. But you been dey live there before. No, I never lived there before. You never lived there before. The house wey dem give me there, I give tenants. You see that thing? House wey dem give me. See, you see say e no dey pay. You see, we know people. We know how to bring them out. You can't hide. Undercover CIA. Undercover CIA. That is who we is. Babe, that is it. Oh my God. But wait, wetin make you choose comedy? You know say because your pa na king, you go read medicine, you go become pilot, or because that time wey we small, what do you want to be? I want to be a pilot. E get one time wey we small, dem ask one pikin, "What do you want to be?" He say, "I want to be an accountant." Why? Ah, kemi no ko je. Oh my God. So why you choose comedy? Well, na just simple thing. I just find out say I dey funny. Though I no dey talk o, I no dey really talk like that, except say I dey, you know, come do things like this. Except say you dey. I be quiet guy. You know, wait, you say you no dey talk, except say you dey. Wetin be that thing wey you dey when you know? I don't know. Yeah, comedy. Okay, okay. So na wetin you naturally you don make it because you just say okay because you dey funny. I just say as I dey funny. No, I been dey work o. Which work you dey work? Na driver. Who I wan drive? No, me I get a provost. Which work you been dey work? I work with dredging company now. For where they pack sand? For Lekki Phase 1. Why you come comot now? Dem no dey pay you well? Dem come get salary issue. Oh. But how your papa go be king? You go dey work for dredging company wey dey pack sand? Na my brother, money dey there o. Yeah. Money dey there o. Omo, just say after begging, we no go go dey pack sand. Dey pack sand for. Na there we go do night show. My brother, anything where money go come from. Na wetin everybody dey do now. Na wetin make this guy go sing now. I'm telling you. What I do? You are my on that Twitter, Nedu. Ndu. Na me be person they call Ndu. No, e just short for maybe in character no reach. Ndubisi, the person they think about. E no good o. Lion King o, but wait, the girl be Lion King. Abi na the boy be Lion Girl Lion King. I no understand. Say that guy no go make heaven. Then he's abi. Then Amy say, "I follow Nedu and Katin beg you. Look for your Lion King somewhere else." Seyi Godo say, "Dude, your talent is probably in hell. Jesus." Ah, yeah. Your sing will raise the dead. Yeah, just to complain. Hey, my brother, stop that. Let me die in peace. They just come back to complain. Oniro, how long you don dey do comedy? I don dey comedy for like 5 years now. How many years? 5. 5 years. Thank God say you no start comedy from belle. No, no, no. For out now. So this your entrance into the comedy industry, abante the entrance of the children of Israel into the promised land. Therefore, ido by necessity. Oh. Ido by the fact that ke, right from the originality, ke the thing omu don fear the enter. Oh, nkopo center. No, yeah, I will break it down for you. Oh, Jesus. What do you call center? Yummy. Ah, boy, you don't understand what I'm talking about. No, this is love language. So this language, I make you follow your wife. Yes, so the language. But wait, now what did she do for you? I get no self. I dey learn the language. My brother did that thing. She don give you burglary proof. Now make you follow am. No, no, he give a ceiling fan. He give a ceiling fan. Oh my God. Na ceiling fan, go afang. Now what did she give you? Wey make you say I die here? Na soup now. Wetin dem want give you again? My brother, which kind soup? Which kind soup? This kind with periwinkle. Cognomy. Periwinkle. Periwinkle. So it means say na your food wey my brother leave that thing. If na food you chop am for restaurant, anybody fit cook am for you. I know. I dey get level now. E dey get level. Na for my wife house. Okay, after cooking, wait, nothing else. You just tell am thank you and bye bye. You tell am thank you, you come go. Bye bye. Then another cooking, I make, ah, daddy, I've seen somebody that cooks well, but I want to marry the person. Oh, because of cooking, yes, go and marry. I don chop efo riro with ewedu, I don tire. As I see this one, I say, ah, this adventure go sweet. Make we dey follow go. Where you for see am? Where you see am? Na my church. Chai. We dey act drama together. Oh my God, what a sweet looking girl. Wait, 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 wait. Aboso. Talk. You dey talk one story. Talk, talk. I talk am. Continue. Dey act drama. Continue. She dey act drama. We dey act drama now. Okay. And she come sick. She no come for rehearsal one day. I say, make I go greet her for house. As I greet her, she say, make dem give me soup. Why you no carry the whole crew go? Why be say na only you go? Na only you by yourself. You don dey eye the girl before that time. Na me the spirit minister too. Okay, you come do, continue. And the ministration na individual ministration, no be general ministration. Continue. So I decide make I go. Na personal ministration. And they give me soup. As I take the first hand of the soup, wetin come my mind na, I ask her, who cook the soup? Is there somebody in your life? Just because of food. My brother. You no ask am first who cook the food. You ask her who cook food. Why I wan ask her? Wetin concern me with who cook am? No be to chop. Is there somebody in your life? The poor girl go just say, "Blood of God." What does that mean? So after you chop that food now? I ask question. She said no. And I thought say I go die here. See, you don reach your final bus stops. Yes, so. So, but let me say, if you chop another food again now, you go follow that one too, no fit be like Akwa Ibom. So which local government can you to? It can't be my sister, you don't know. Local government is, local government. Afang local government. Ikot Ukana. Ikot Ukana. Oh, you're in very good hand. They take Christ, so what be their characteristics? Let me greet our people. Make you for me, oh, it's your in-law. Please, I call him, I feel respect. If you want to telephone and greet our in-law, so come and get and I can so minister. So I'm perfectly her duties. I so tell you, Ikong, Ekbang Kikon, Ayan I feel all and all. Make a night, is looking well taken care of. Yes, so, yes. So make it in the cake. I beg, make we watch one video of 16 Oniru on top stage. When we come back, we continue. Mom even there na ako. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.